Үндезин культура төвүнге «Шагаа байырлалының ёзу-чаңчылдары» деп методиктиг семинар болган. Аңгы-аңгы кожууннардан ниитизи-биле 30 дыңнакчы киришкен. Шагаа – тыва чоннуң кол азы чугула байырлалы. Аңаа баш бурунгаар белеткенери чугула. Ооң кол утказы – чыл эргилдезин демдеглеп, ак чем дээжизи бүгү чыл дургузунда элбек болзун дээш, ону саңга өргүп, байлак кылдыр белеткээр. Сыр кагар ёзулал өгбелеривистен дамчып келген бүгү делегейде чок бүрүн ёзулалы. Ол кажан өгде аарып-аржып турар улус бар болза, мал-маган чурттап эгелээр үеде дарган кижини чалап алгаш, сыр кагар турганын, аржаан сугну артыжаарын, ниити домнаашкын дугайында Игорь Көшкендей тайылбыр чугааны кылып, видеороликти көргүскен. Ёзулалдарда бо аржаанны хам кижиниң болза чижээлээрге база хамнаашкын соонда азы болза бирээ-ле дагылга соонда болза бо мындыг аржаан-биле чунуп, мооң болза ынчалдыр арыгланып аары база чугула болуп турар. Келир үеде болза ону билип аар болза эки. Шагаада белек солчур чараш чаңчылдың, чолукшурунуң утказын, панчык болгаш оон-даа өске солун тыва оюннар, оларның утказы, ойнаар чуруму дээш ажыктыг лекцияларны эрттирген. Оон аңгыда сыр кагар ёзулалдан өске тываларның сагыыр ужурлуг база бир кол ёзу-чаңчылдарының дугайында чугаалаан. Муңгаш чарар деп ёзулал. Ол дээрге-ле Шагааның бетинде болза бүдүү айында азы бүдүү хүнүнде чүнү канчаар, муңгашты чарар дээрге чүү дээн дээн. Бүдүү кежээзинде болза тоолдажыр чаңчыл дугайында катап эгидер деп бо мындыг база илеткелдер чоруп турар. Тываның Камбы ламазы Гелек Нацык-Доржу чүдүлге-сүзүглелди, өзек оюн-тоглааны тайылбырлап, улустуң сагыш-сеткилин, сүлдезин бедидери-биле Шагааның саңының дугайында, Будда бурганның күчү-күжү, ыдык өөредиглерин база тайылбырлаан. Идам бурган болза ындыг күчү-сүрлүг күштүг болганындан болза, камгалакчы сагыызын бурганнарны-даа, оон соонда чер-суг ээлери, тайга-хемнер, хөлдер ээлери дээш, бо Таңды Тывавыстың база ыдыктыг черлериниң база ээлерин база ындыг чалаптар күштүг болуп турар. Чижээлээрге бистер олуруп алгаштың саңывысты салбышаан чалаарывыска-даа, херек болза келбейн база олуруп болур аайы бар. Тыва чон Шагааның эң баштайгы хүнүнде даңгаар эртен оран-таңдыга саңын салып, оваа дагып, чажыын чажып, алгап-йөрээп чалбарыр турган. Шагдан тура өгбелеривистиң сагып чоруур ёзу-чаңчылы саң салыр. Саң дээрге өгбелерге өргүлде четтиргенин илереткен ёзулал. Хүн үнүп турар үеде чер ээлеринге, күштерге мөгейигни кылып, бодунуң өөрүшкүзүн, буян-кежиин от таварыштыр үлежири. Тыва чоннуң хей-аъды киискип, сүлде-сүзүү бедик, тура-соруу кезээде быжыг, бот-боттарын камнажып каракташпышаан, Шагаа байырлалы кежик-чолдуу, буянныг болурун семинарның кол организакчылары чыылганнарга йөрээлдээн. Сагыш-сеткил культуразынче кичээнгейни салып чоруурун күзээр-дир мен. Чаш ниитизи-биле үнүп келир Шагаа чылында каң-кадыкты, аал-боттарынга каң-кадыкты, аал-оранынга аас-кежикти күзеп йөрээр-дир мен. Курай-курай. Шагааның ак айының 9 чаазында сыр кагар ёзулалды дарганнарның киржилгези Сүт-Хөл кожууннуң Суг-Аксынга эрттирер болган. Саглай Сарыглар, Аңгыш Саая, медээлер, Тыва ЧРТ.